Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini kita akan talk about friction. Okay, chapter 8 daripada chapter 8. Jadi yang pertama sekali kita akan kena pasti apa itu characteristic of dry friction. Yang kedua adalah kita draw free body diagram yang mengandungi friction. Okay, yang ketiga adalah kita solvekan problem yang melibatkan friction. Okay, sebenarnya kalau kita tengok penggunaan friction ni adalah seperti pada brake bicycle ni. Jadi, in designing a brake system for a bicycle, car or any other vehicle is important to understand the frictionless force involved. Jadi, daya geseran digunakan untuk menghalang pergerakan tayar ni. Jadi, ataupun menghentikan pergerakan tayar ni. Jadi, memang kalau kita nak cakap about friction ni adalah satu daya untuk menghentikan sesuatu tindakan daya yang lain ataupun untuk menghentikan sesuatu gerakan. Jadi itu yang kita katakan adalah daya geseran atau friction. For an applied force on the brake pad, how can we determine the magnitude and direction of the resultant friction force? Jadi kat sini kita kena faham kat mana arah daya friction tu, arah daya geseran tu arah mana. Alright, jadi dalam bab ni kita kena faham tentang dia punya magnitude of friction dan juga arah daya friction tersebut. Jadi dua benda ni yang kita kena faham, yang mana dia akan menghasilkan satu seperti saya kata tadi, kalau katakan kita increase force tangan saya ni, okay, as kalau katakan saya kena 1 Newton, jadi friction force tu pun adalah 1 Newton. Dan sebenarnya kalau kita kenakan 2 Newton, friction force tu pun akan increase sebanyak 2 Newton dan seterusnya. Jadi satu lagi application seperti yang tunjuk dalam gambar rajah ni. Okay, kita tengok. Okay, kita tolak satu box kat sini. Jadi kalau kita tolakkan box ni, okay, consider pushing a box. Okay, how can you determine if it is slide, tilt or stay in static equilibrium? Jadi kalau kita tengok, kalau kita tolak, apa akan berlaku pada box ni? Sama adakah dia akan bergerak ke depan ataupun dia terbalik, okay, tilt, okay, dia terbalik ataupun dia stay dalam keadaan statik. Jadi ini kita kena faham tentang prinsip friction. Alright. Jadi berapa daya yang kita kenakan supaya dia boleh bergerak, kat mana position kita nak kenakan daya tu supaya dia boleh bergerak dan tidak terbalik. Alright. And then berapakah maksimum daya yang kita kenakan ataupun minimum daya yang kita kenakan untuk kita gerakkan dia. Alright. Jadi itu yang kita kata, kita kena faham tentang konsep friction dan juga arah daya friction tersebut. Jadi what physical factor affect the answer to this question? Jadi itu apa faktor-faktor dari segi daya yang kita kenakan dan lokasi daya kat mana yang sesuai supaya kita nak fulfill kita punya requirement supaya kotak ni boleh bergerak ke depan. Kita tak naklah kita tolak kotak tu, dia akan terbalik kan. Jadi kita nak tolak kotak tu supaya dia bergerak ke hadapan. Okay? Jadi berapakah maksimum daya yang kita perlukan dan di mana kita boleh tolak kotak tersebut. Okay? Jadi itu yang dimasukkan kat sini. Jadi kalau kita tengok okay, tentang characteristic of dry friction, yang pertama adalah friction is defined as a force of resistance acting on body which prevent or retard slipping of the body relative to a second body. Jadi seperti saya kata tadi, friction ni adalah satu daya yang menghalang pergerakan satu body untuk bergerak relatif kepada body yang lain. Jadi sebagai contohnya pada gambar rajah ini, okay, pada gambar rajah ini kita tengok box ni ditolak ke kanan, alright. Jadi bila kita kenakan daya P pada box ni, okay, oleh kerana ada friction antara box dan juga rough surface, jadi menyebabkan ada menghasilkan friction, okay, yang menghalang box ni bergerak ke kanan. Jadi itu yang kita katakan friction ni punya daya adalah relatif kepada pergerakan box tersebut. Jadi kalau kita box ni dikenakan daya ke kanan, P ni ke arah kanan, jadi friction ni adalah satu daya menghalang box ni bergerak ke arah ke kanan. Jadi yang kita katakan daya direction of the friction. Jadi experiment shows that frictional force at tangent to the contact space in direction opposing the relative motion or tendency for motion. Jadi dia adalah
satu daya yang tangent atau parallel. Okey, tangent ni maknanya adalah pada sudut tegak antara permukaan yang bersentuhan, and then dia adalah opposing the relative motion or tendency for motion. Jadi dia pada arah yang berlawanan dengan pergerakan body tersebut. Jadi dia ada tangent pada permukaan yang bersentuhan and pada arah yang berlawanan dengan arah pergerakan body tersebut. Jadi itu prinsip, dua prinsip yang penting tentang frictional force, iaitu dia adalah tangent kepada quantitative space dan juga opposing the relative motion. And then yang gambar yang ketiga ini adalah kita tengok kat sini adalah free body diagram of a body that kita kenakan satu daya dan dia terdapat friction pada permukaan yang bersentuhan. Jadi kalau kita tengok kat sini, jadi kita ada body ni punya weight adalah W pada titik gravity dia, and then kita kenakan daya external force, kita tolakkan ni dengan daya P ke kanan. Jadi dengan tindakan daya ni yang mana dia akan menghasilkan daya friction. Okay, and then kalau kita tengok N ni adalah kita panggil normal force, alright? Because bila kita remove rough surface kat bawah box ni, jadi kita kena replace dengan daya tindak balas yang dikenakan oleh surface tersebut kat atas box ini. Jadi yang mana kita panggil dia sebagai normal force. Jadi kat sini kita ada bila kita remove rough surface ni, kita akan replace dengan normal force dan juga friction force. Jadi ada dua daya yang dikenakan oleh lantai tersebut terhadap box ni ataupun body ni. Jadi kalau kita tengok, action force adalah W dan juga P, sementara reaction force adalah N dan juga F. Jadi satu lagi yang kita kena faham adalah dari segi dimension. Jadi kalau kita tengok, W ni adalah berkenakan pada titik gravity, jadi dia adalah berada tengah-tengah dimensi, and then H ni adalah satu nilai yang lokasi di mana kita kenakan daya tindakan P ni. Jadi dia depend juga kepada problem kita. And then X ni, okay, normal force ni sebenarnya dia tidak semestinya berada di tengah-tengah seperti pada W. Dia ni akan berubah, okay, because dia akan bergantung kepada H yang kita gunakan sini. Because sebenarnya H ni dia adalah dia akan menghasilkan reaction moment. Okay, kat sini kalau kita tengok P dengan F ni dia adalah couple moment. Jadi bila ada daya yang sama, because P dengan F ni adalah nilai yang sama. Kalau kita tengok kat sini, F sama keseimbangan total of Fs equal to 0. Jadi kat sini kita akan dapati F ni adalah equal dengan P, ataupun nilai tindakan daya P ni adalah sama dengan daya geseran atau friction force. Jadi ini adalah satu couple moment yang mana dia akan menghasilkan dengan jarak H ni kita akan dapat satu nilai. Jadi sebenarnya nilai couple moment ni kena ditindak balaskan balik oleh nilai couple moment di antara N dan juga W. Jadi N dengan W ni nilai dia adalah sama, because kalau kita tengok kat sini total of Fy equal to 0, jadi kita dapati N normal force dan juga W ni adalah sama, and then dia kena ada satu jarak yang mana ia akan menghasilkan juga satu couple moment. Jadi couple moment yang dihasilkan oleh pasangan NW dan juga couple moment yang dihasilkan oleh PF mestilah dicancelkan each other. Okay, jadi barulah body ni dia tidak berputar, dia berada dalam keadaan statik. Jadi ini yang kita kena fahamkan tentang konsep statik. Jadi kalau kita bersama kat sini, kalau kita ambil total moment equal to 0, kita akan dapati W darab dengan S. Jadi daya yang tindakan W ni darabkan dengan jarak S, iaitu jarak antara W dengan normal force, because dia adalah couple moment, equal dengan P darab dengan H. Jadi P adalah daya tindakan, darabkan dengan jarak H ni adalah jarak couple moment dengan daya F. Jadi kita akan dapat tiga persamaan kat sini. F equal P, N equal W dan juga WX equal PH. Jadi inilah tiga persamaan keseimbangan, iaitu total of Fx equal to 0 yang ini, total of Fy equal to 0 yang ini, dan total of moment equal to 0 yang ini. Alright. Jadi sebenarnya kalau kita sebut tentang characteristic of friction, alright. Jadi kalau nak study tentang characteristic of friction, force F, let's assume that tipping does not occur. Jadi kalau katakan tipping ni maksudnya terbalik. Okay, sekiranya H ni adalah
kalau H is small, okay, or X large. Jadi maknanya kalau katakan kita kenakan daya P tu pada titik apa rendah, mana H is small, ataupun kotak tu lebar, body tu lebar, A tu is large, okay, lebar. Jadi memang payah nak berlaku, kotak tu susah nak tipping ataupun terbalik. Dan ni jadi maknanya dia akan sama ada bila kita kenakan daya P, kotak tu sama ada berada dalam keadaan statik ataupun dia akan start bergerak ataupun slip ke depan, okay, atau ke kanan. Then kita nak then we gradually increase the magnitude of force. Okay, typically experiment show that the friction force P varies with P as shown in the left graph. Jadi kalau kita tengok graf ni, okay, jadi kalau kita tengok kat sini, okay, sekiranya kita increase daya P, okay, daya tindakan ke atas body ni, alright, jadi nilai friction force F ni juga akan bertambah secara linear, okay. Jadi dia akan naik secara linear, alright, sampai satu titik. Jadi kalau kita tengok kat sini, okay, kalau P ni berada dalam this area, jadi box ni atau body ni berada dalam keadaan statik atau dia tidak boleh bergerak, alright, because daya friction dan juga daya tindakan P tu adalah sama. Jadi dia tak boleh bergerak, dia berada dalam keadaan statik, alright. And then sampai satu peringkat, okay, yang mana kita panggil dia start moving, okay, impeding motion. Jadi kita next slide, iaitu the maximum friction force is attained just before the block begin to move. A situation that is called impending motion. Jadi pada titik peak kat sini, alright, yang kita panggil kat sini adalah what we call FS, iaitu maximum friction force, alright. Jadi kat sini adalah kita panggil impending motion, yang mana box tu atau body tu nak start bergerak, okay, nak start bergerak ke kanan bila dia sampai bila kita kenakan P ni satu daya yang satu nilai yang mana P ni berada sampai di peak ni. Jadi box ni akan start bergerak atau kita panggil impending motion. Jadi kat situlah kita panggil the maximum friction force ataupun FS, alright. And next, sebenarnya dia akan nilai friction force akan reduce bila box tu start bergerak je, nilai itu akan reduce and then dia akan static. Nilai friction tu akan static, yang mana kita panggil sini adalah sebagai kinetic friction force, okay. Jadi itu yang kita nak tahu kat sini. Okay, nilai maximum friction force ni kita boleh define sebagai Fs adalah equal to Ns mu s darab dengan n, yang mana mu s ni adalah coefficient of the static friction, n ni adalah normal force of the body. Jadi mu s ni adalah coefficient of static friction, yang mana it depend on the material of the contact. Jadi bergantung pada kedua-dua jenis material yang bersentuhan tu, alright. Jadi mu s ni adalah berbeza-beza bergantung kepada jenis material pada kedua body tersebut. Right. Jadi ini yang sangat penting, apa kita panggil maximum frictionless force. Jadi maximum friction force ni adalah satu daya yang mana body tu akan start moving tapi dia masih berkeadaan static. Alright. Jadi ini yang nilai yang kita gunakan, Fs ni yang kita gunakan dalam kita punya analisis. Makna kita tahu after skill daya tu melebihi daripada nilai Fs, makna body tu akan bergerak. Sekiranya nilai friction kita tu rendah atau kurang daripada Fs, jadi body tu berada dalam keadaan statik. Alright, itu yang konsep yang kita kena faham tentang maximum friction force. Once the block begin to move, the friction force typically drop and is given by Fk equal nu k, and the value of nu k adalah coefficient of kinetic friction is less than nu s. Alright. Okay. Bagaimana nak determine? Okay, how to determining nu s experimentally. Jadi ini adalah kaedah sebenarnya macam mana kita nak tentukan nu s bagi dua material yang bersentuhan. Okay, sebagai contoh ni, a block kita letakkan pada satu inclined plane, okay, pada permukaan sengit,
and then kita slowly kita tinggikan dia punya sudut incline tu, okay, seperti tunjukkan sehinggalah blok tu start moving. Alright. Jadi bila start moving, and then kita ukur berapa dia punya sudut incline tu. Okay, kita ukur berapa sudut incline tu, and then baru kita, daripada sudut tu kita akan tentukan apa dia punya mu s. Alright. Jadi kalau kita tengok kat sini, the inclination angle, okay, theta s, okay, analysis of the block just before it begin to move. Jadi kita dah rekodkan nilai theta s ni, and then kita gunakan persamaan total of Fy equal to 0 and juga total of Fs equal to 0, because kalau kita tengok free body diagram yang ini, alright, kita ada W, okay, berat box tersebut atau body tersebut, and then kita ada friction force Fs equal to mu Sn. Jadi ini adalah static maximum static friction, maximum friction force, okay. Jadi kita tu dapatkan mu Sn, and then normal force dia adalah n, yang mana normal force dia mesti adalah normal pada contact surface. Alright, itu yang kita panggil normal force. Alright. Jadi kita kata kat sini kita ada n, Fs equal mu Sn dan juga W. Jadi kita ambil dua persamaan serentak ataupun dua persamaan keseimbangan, iaitu total of Fy equal to 0, kita akan dapat n equal W cosine theta s equal to 0, dan juga total of Fs equal to 0 kita akan dapati mu Sn. Jadi mu Sn ni kita adalah Fs. Jadi kita gantikan Fs dengan mu Sn, tolak dengan W sin theta s equal to 0. Jadi kita akan dapatkan dua persamaan serentak ni, and then kita keluarkan sebutan untuk mu s. Okay, jadi daripada dua persamaan ni kita dapat mu s adalah sama juga dengan, kita bagikan selesaikan persamaan ni, kita akan dapat equal to tangent theta. Jadi bila kita buat eksperimen ni, kita ukur berapa sudut incline tu, okay, jadi kita ambilkan dia punya tangent, jadi kita dapatlah nilai mu s tu berapa bagi dua jenis material yang bersentuhan tersebut. Jadi itu satu eksperimen yang mudah bagaimana kita nak menentukan mu s. Baik. Jadi ini yang penting. Procedure of analysis, macam mana kita nak analysis friction. Step for solving equilibrium problem involving dry friction. Jadi apa langkah pertama kita nak selesaikan untuk friction problem adalah, yang pertama kita draw free body diagram. Alright, draw necessary free body diagram. Jadi yang penting, make sure that you show the friction force in the correct direction. It always offers the motion or independent motion. Jadi bila lukis free body diagram ni, yang paling penting adalah tentang friction force ni punya direction tu kita kena betul. Ini friction force tu punya direction kita tak boleh main predict atau kita main anggap. Kita kena tentukan kat mana arah friction force. Okay, sama ada ke kiri ke kanan ke atas ke bawah ataupun pada satu sudut kat mana, bergantung kepada kita kena faham pergerakan body tersebut. Okay, jadi kalau kita kenakan daya pada satu body, jadi kita tengok body tu akan bergerak ke mana, ke kiri ke kanan. Jadi kalau body tu bergerak ke kanan, maknanya friction force mesti ke kiri. Jadi kita kena faham, because friction force ni adalah relatif kepada pergerakan body, opposing the motion of body. Jadi kalau body tu bergerak ke kanan, friction force mesti ke kiri. Kalau body tu bergerak ke kiri, friction tu mesti ke kanan. Jadi ini sangat penting bila kita tentukan direction of the friction force. Yang kedua, determine the number of unknown. Do not assume, okay, F equal mu Sn unless the independent motion condition is given. Jadi kita kena, bila lukis free body diagram, kita tengok berapa unknown values. Jadi kalau 2D problem, kita kena tahu untuk 3D problem kita cuma boleh ada maksimum 3 unknown values sahaja. Alright. Jadi kita kena faham. Okay. Jadi kita telah assume, okay, friction force ni adalah equal to mu Sn. Alright. Jadi seperti saya cakap tadi, because friction force ni adalah bergantung kepada daya yang kita kenakan. Jadi kalau daya kita kenakan rendah, friction force rendah lah.
okey, tak semestinya friction force tu adalah nu Sn. Jadi kalau kita increase daya tersebut, friction force tu pun akan increase. Jadi sampai ada satu daya yang mana friction force tu equal to nu Sn, itu adalah maximum force. Jadi sekiranya friction force tu melebihi nu Sn, jadi barulah body tersebut bergerak. Jadi dah tak ada dalam keadaan statik. Jadi on that point baru kita gunakan F equal nu Sn. Jadi itu yang kita kena faham tentang apa maksud maximum friction force ataupun Fs ni. Jadi kita tak boleh assume friction force adalah nu Sn. Alright. And then yang ketiga, apply the equation of the equilibrium. Jadi kita gunakan persamaan EOE and then apply frictional equation to solve the problem. Jadi frictional equation ni adalah F equal nu Sn. Jadi sebenarnya kita boleh dalam samaan ataupun dalam analisa untuk friction force ni, okay, untuk persamaan yang kita boleh create adalah yang pertama adalah total of Fx equal to 0, total of Fy equal to 0, and then juga total of moment equal to 0. Jadi 3 persamaan. And then persamaan yang keempat adalah kita panggil frictional equation ataupun kita panggil Fs equal nu Sn. Fs, okay? Fn adalah maknanya maximum static friction is equal to nu S darat dengan N. Alright? Jadi, persamaan keempat ni yang kita panggil appropriate frictional equation. Jadi, tak semestinya kita kenakan persamaan ni. Kita bergantung kepada problem yang kita nak analyse. Alright? Because kalau katakan frictional force ni kurang daripada Fs, jadi kita tak boleh gunakan equation ni. Because equation ni adalah Fs equal nu Sn ni adalah maximum friction force ataupun bila keadaan yang mana friction body ni berada dalam keadaan impending motion, baru kita gunakan this equation. Alright. Right. Jadi kita tengok impending means tipping. Okay, impending, tipping versus slipping. Jadi ni yang kita panggil impending motion, mana motion ataupun slipping, okay, benda yang sama. Jadi kalau benda tu bergerak kita panggil motion ataupun slipping, slip bergerak, ataupun tipping. Tipping adalah terbalik. Jadi maknanya bila kita buat analisa, kita nak tengok adakah sama ada body tersebut dia akan start tipping ataupun dia start slipping. Jadi dalam analisa friction ni, jadi kita kena tahu dua konsep ni. Jadi sama ada body tersebut akan bergerak ke depan ataupun dia akan terbalik. Alright. Jadi macam mana kita analisa kan? Jadi yang pertama sekali kita tengok, okay, kat sini adalah free body diagram for a body yang mana kita kenakan daya P ke kiri pada tinggi H, alright. And then lebar body tersebut adalah B, and then coefficient of friction di antara surface ni dengan body ni adalah nu S. Jadi soalan dia for given, how can we determine if the block will slide first or tip first? In this case, we have 4 unknown values. Jadi kalau kita tengok pada free body diagram kat sini, alright. Jadi kalau kita free body diagram, bila kita analyse adakah body ni bergerak dahulu ataupun akan terbalik dahulu bila kita kenakan satu daya. Jadi kat sini kita kena buat analisa, okay. Jadi in this case we have 4 unknown values, iaitu kita ada F. Jadi ini free body diagram. Kalau kita tengok free body diagram, kita ada friction force F, because kita kenakan daya P ke kiri, jadi friction force adalah F ni adalah ke kanan. Alright. Jadi kalau kita sini kita ada F, W, P dan juga N. Jadi dan juga H. H ni adalah distance of normal force di antara normal force dengan titik tengah ni, tu S. Jadi kat sini kita ada F, N, S dan juga P. Okay. Kita ada 4 unknown values, and jadi kalau ikutkan kita cuma ada 3 EOE saja. Jadi macam mana kita nak selesaikan masalah ini? Alright. Hence we have to make an assumption to give another equation. Then we can solve for the unknown using the 3 EOE. Finally, we need to check if our assumption was correct. Jadi sebenarnya kat sini kita kena buat assumption. Okay. Sama ada bila kita buat analisis tentang friction force ni, sebenarnya kita kena buat assumption adakah body tersebut akan bergerak ataupun adakah body tersebut akan terbalik. Jadi itu yang kita akan gunakan persamaan yang keempat ataupun kita gunakan
assumption yang keempat, iaitu sama ada kita kena check jawapan kita ni kan, sama ada bila kita assume dia terbalik, macam mana keadaan dia, kalau kita bergerak macam keadaan dia. Jadi kalau kita tengok pada gambar rajah yang bawah ni, jadi yang sebelah kiri ni, kalau kita panggil dia adalah impending motion, maknanya body ni dia akan bergerak dahulu, dia tak terbalik. Jadi apa syarat-syarat supaya body ni tidak terbalik adalah dengan syarat dia F ni pada impending condition of impending motion, pada keadaan impending motion ni, nilai friction ni F adalah sama juga dengan mu S, dan juga S ni mestilah antara 0 ke B per 2. Jadi maknanya nilai S ni ataupun normal force ni berada antara hujung body ni dengan titik tengah ni. Jadi kalau dia fulfill keadaan ni, okey, nilai S ni berada dalam range ni, jadi kita tahu maknanya body ni dia tidak akan terbalik, maknanya dia akan slip. Alright. Jadi itu adalah kondisi yang pertama. Kondisi yang kedua ataupun assumption yang kedua, kalau katakan body ni dia tak slip, dia akan terbalik, apa kondisi dia adalah kita akan dapati nilai S ni adalah sama juga dengan B per 2 ataupun lebih besar pada B per 2. Maknanya S ni ataupun normal force ni terkeluar daripada ujung body tersebut. And then kalau kita tengok F ni adalah kurang daripada nilai maximum friction force. Right? Tu F tu adalah kurang daripada mu S. Jadi kalau keadaan ni yang mana F ni dia kurang, tapi S ni dah terlebih jauh ataupun S ni terlebih besar daripada lebar, separuh lebar box tu, jadi kita tahu maknanya belum sempat nilai F ni sampai kepada nilai maksimum statik, dia dah terbalik, ataupun belum sempat box ni nak bergerak dulu, dia dah terbalik dahulu, dah tipping dahulu. Jadi itu yang kita katakan sama ada tipping berlaku dahulu ataupun slipping berlaku dahulu. Jadi ini dua kondisi yang kita kena faham, and then bila kita buat analisa, kita kena check sama ada body tersebut adalah dia akan bergerak dahulu, ada raja slipping ataupun dia tipping. Jadi ini seperti saya tengah tadi, assume slipping occur. Alright. Jadi maknanya bila kalau slipping berlaku, jadi kita kena make sure yang F ni adalah kita dah ketahui bila dia slipping dulu, F ni mesti sama juga dengan mu Sn. And then kita kena pastikan juga yang S ni mesti dalam antara 0 ke B per 2, maknanya dalam range lebar body tersebut, separuh pada lebar body tersebut. Alright. S tu mana normal force tu tak terkeluar daripada body tersebut. Tapi kalau dia terbalik, jadi kita kena tahu maknanya S ni sama juga dengan B per 2 ataupun lebih, and then F ni mestilah kurang daripada nilai maximum friction dia. Jadi itu yang kita kat sini, F ni adalah less than mu Sn. Okay, contoh. Given a uniform ladder where 100 Newton, the vertical wall is smooth, no friction. The floor is rough and mu S equal to 0.8. Find the first pin needed to move the ladder. Jadi kat sini kalau tengok gambar rajah ni, alright, kita tarik tangga ni ke kanan. Jadi kalau kita tarik kanan, apakah yang berlaku? Adakah tangga ni terbalik macam ni? Okay? Akan terbalik. Okay? Ataupun dia akan slip. Maknanya dia akan bergerak atas di floor. Okay? Jadi itu yang kita nak tanya, sama ada dia tip ataupun slide. Jadi slide ni, mana tangga ni akan menggelongsor di atas lantai, ataupun tip, tangga ni akan terangkat ke belakang. Alright? Jadi kalau kita kat sini, surface ni adalah smooth surface, no friction. Jadi bila dia kata smooth, makna tak ada friction kat sini. Dengan kata lain, mu S kat sini adalah kosong. Sementara di A ni dia adalah rough surface. Jadi kalau dia sebut rough surface, dia maknanya dia adalah permukaan kasar, ataupun dengan kata lain, pada permukaan A ni dia ada friction force. Jadi menghalang tangga ni daripada bergerak ke kanan. Jadi bila menghalang ke kanan, maknanya dia punya friction force adalah ke kiri. Jadi apa yang kita nak kena buat? First sekali adalah kita kena draw free body diagram, and then kita kena determine the unknown values, make the necessary friction assumption, okay, sama ada dia akan tipping ataupun slipping. Jadi and then kita solvekan EOE atau
kita generate EOA dan solve kan, and then kita check sama ada kita punya assumption tu betul ataupun tidak. Okay, jadi sebenarnya yang ketiga make any necessary friction assumption. Jadi kita kena buat assumption adakah dia tipping ataupun slipping. Jadi kita tengok free body diagram kat sini. Alright. Jadi adalah free body diagram for the tangga tersebut. Jadi kat sini kita ada cuma NB saja because tak ada friction, jadi cuma ada normal force pada normal pada contact surface. Jadi NB ni ke kanan, and then kita ada action force P. Okay, kita kenakan daya, kita tarik tangga ni ke kanan P, and then berat tangga ni adalah 100 Newton, jadi ke bawah pada titik tengah-tengah dia, and then pada joint A ni, pada titik A kita ada normal force NA, and then juga kita ada friction force FA. Alright, jadi FA ni kita tak tahu berapa nilai dia. Alright, so kat sini kita ada berapa unknown. Okay, kalau kita ada 4 unknown. Okay, NA, kita ada NA, kita ada FA, kita ada MB, dan juga kita ada P. Jadi kat sini kita ada 4 unknown values. Alright, let's assume that the ladder with tip first. Jadi kalau kita pertama sekali kita akan assume yang tangga ni akan tip ataupun tangga ni akan terangkat ke belakang. Dia tak menggelosor because friction ni menghalang tangga bergerak, jadi tangga ni akan terangkat atau terbalik ke belakang kan. Jadi bila kita assume tangga tu akan terbalik, apa yang berlaku adalah NP ni adalah kosong. Maknanya sebenarnya tidak ada daya tindak balas atau normal force yang ditindakkan pada titik B. Pasal tangga ni dah terangkat ke belakang kan. Alright. Jadi bila kita buat persamaan keseimbangan dia, EOE dia, okay, apa yang kita ada, kita akan because NB ni because kita dah assume dia adalah tipping, jadi kita automatik kita dapati MB adalah kosong. Jadi bila MB kosong, kita cuma ada tinggal 3 unknown value saja. Jadi pada 3 unknown values tu kita generate 3 EOE, iaitu total of Fy equal to 0. Jadi kita dapati NA equal to 100, jadi so NA adalah 100 Newton. Total of moment A equal to 0, jadi kita ada 100 Newton darat dengan 0.9 meter. And then kita tolak P darat dengan 1.2, jadi P itu adalah clockwise, dia dapat negatif equal to 0. Jadi kita dapat P adalah 75 Newton. And then total of Fs equal to 0, kita akan dapati 75 tolak Fs sama je kosong, jadi kita dapat Fa adalah 75 Newton. Jadi kita dah dapat satu set jawapan Na, P dan juga Fa. Okay, jadi ini adalah assumption yang pertama. Kita tengok assumption yang kedua pula. Okay. Sorry, sebelum kita check betul ke tak betul jawapan kita yang sebelum ni tadi. Okay, now check the assumption. Okay, because kita tahu dekat A ni dia punya static coefficient dia adalah 0.8. Jadi sebenarnya S maximum ataupun maximum friction force kat A ni adalah sama juga nu S darat dengan NA, sama juga 0.8 darat dengan 100 Newton, sama juga kosong, sama juga 80 Newton. Jadi kita punya pengiraan yang sebelum tadi kita dapati Fa adalah 75 Newton. Jadi 70 Newton adalah kurang daripada 80 Newton. Maknanya yes, kita punya assumption adalah betul. Makna tipping tu akan berlaku dahulu. Because friction force yang dihasilkan di A ni adalah 75 Newton saja. Iaitu rendah daripada 80 Newton. Jadi tangga ni tidak akan mengelonsor. Jadi dia akan terbalik dahulu. Okay, jadi itu maksud dia. Okay, bila kita nak check kita punya assumption. Alright. Alright, satu lagi problem. Given drum weight 500 Newton. Okay, nu S adalah 0.5. A, lebar dia 0.75 meter dan tinggi dia adalah 1 meter. Find the smallest magnitude of P that will cause impending motion, tipping or slipping of the drum. Jadi berapakah daya yang dikenakan oleh orang ni pada satu sudut supaya drum ni akan stop bergerak. Jadi sama ada tipping atau slipping. Jadi berapa daya yang minimum kita kena kan, tolak kan drum tu. Jadi bila dia yang menyebabkan dia akan start tipping atau slipping. Jadi sama juga yang pertama kita akan draw free body diagram, and then kita tengok berapa unknown value dia, and then kita ambil assumption, okay, sama ada dia tipping ataupun slipping.
and then kita develop dia punya EOE, and then kita check assumption tu betul ke tak betul. Kalau tak betul, maknanya it's either tipping ataupun sleeping. Jadi kita kena faham condition of tipping macam mana, condition of sleeping macam mana. Jadi kalau kita sini kita draw free body diagram. Jadi free body diagram sangat penting. Jadi kita tak boleh silap bila drawing free body diagram ni. Jadi yang pertama kita tengok, kita lukis dia punya body of drum. Jadi body drum tu dia ada berat 400 Newton. And then kita ada action force P kat sini. Okay, action force P kat sini. Kita adalah satu unknown values. And then kita ada P ni akan, drum ni akan bergerak ke kanan. Jadi kita ada friction force, okay, ke arah kiri. And then kita ada normal force, okay, iaitu normal force ni adalah satu normal yang dia berseranjang dengan contact surface. Jadi normal force dengan F ni dia adalah bersudut tegak. Jadi yang F ni friction force dia adalah parallel pada contact surface. Normal force dia adalah normal kepada contact surface. Jadi kita ada normal force di mana normal force adalah satu jarak X dengan titik tengah drum tersebut. Okey, jadi kat sini kalau kita tengok kita ada berapa unknown? Kita ada 4 unknown, P, N, F dan X. Okey, jadi seterusnya bila kita dah identify ada 4 unknown, maknanya memang kita cuma boleh selesaikan 3 unknown value saja kan. Jadi untuk selesaikan yang keempat, kita kena buat assumption sama ada dia sleeping ataupun tipping. Jadi maybe kita boleh start, okay, let's assume the drum is sleep, drum tak akan bergerak. Jadi bila drum tu sleep, apakah condition dia akan sleep? Jadi dia ada sleep, maksudnya friction force F ni adalah equal dengan nu Sn. Okay, sama juga dengan 0.5 Newton. Jadi kita dah dapatkan satu determine nilai F. Jadi sekarang kita tinggal P, N dan juga X. Tinggal 3 je kan. Alright, jadi 3 ni kita boleh gunakan EOE, iaitu yang pertama kita boleh pakai total of Fx equal to 0, total of Fy equal to 0, okay, and then total of moment equal to 0, okay. Jadi daripada dua sama serentak atas ni terdapat P equal 500 Newton dan juga N 800 Newton, and then dapati moment ni, alright, kita dapati S adalah 0.359. Jadi 0.359 ni adalah lebih kecil daripada 0.375. Because lebar kotak ni adalah, kalau kita kat sini, lebar separuh drum ni adalah 0.375. Jadi S ni kurang daripada 0.375, maknanya assumption kita betul. Maknanya drum ni dia akan bergerak dahulu. Okay, bergerak dahulu. Jadi maknanya minimum force kita nak kenakan adalah nilai P yang kita determine kat atas ni, iaitu P sama juga 500 Newton. Jadi itu cara dia. Kalau kata S ni lebih besar pada 0.375, maknanya tak boleh. Kita tak boleh gunakan P sama dengan 500. Because P ni akan terbalik dahulu. Jadi kita kena assume P ni adalah, kena assume dia adalah tipping. Alright, bila tipping maknanya kita boleh katakan dia punya nilai S dia tu adalah ataupun nilai S tu adalah, kita dah tulis assume kat sini S ni adalah 0.375. Jadi kita assume S tu sama 375, and then kita akan tentukan berapa nilai P kat sini. Alright. Okay, itu saja. Jadi terima kasih kepada semua. Jadi saya minta semua untuk like, okay, and share video saya atau subscribe channel saya. Sekian, terima kasih.